Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Ama suwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynatamiki qallaykullachkanchik kay rimarininchik nisqan programanchikwan wawqichallay panichallay kunanriki 14 agosto killa paqarin 15 mamallay mama chawpi killaykamunqaña ni allinllaqa ni cintachikuypis kachkanraqchu ni Santiagopi sumaq saksaykuy kachkanraqchu imaña kay punchawqa illakuchkan apurawchallaman ya 9 de la noche 9 de la mamallay mama horapas ganaruwasqachus achachallaw achachallaw pero chaynaqa apurawllamaña apurawllamaña willakuykunaman rik wawqichallay panichallay kunan kay punchawpi aviso a la comunidad, aviso a la comunidad wawqillaykuna pallaykuna campaña de salud kanqa rik wawqillaykuna pallaykuna kay Huamangapi y chaypaqsi riki wawqillaykuna pallaykuna registrakunaykichik registrakuna o sea citata hurqunaykichik Jirón Libertad 511. A ver, campaña de salud imakunataq kanqa principalmente despistaje de cáncer del cuello uterino, colon y próstata, totalmente gratuito. Chaysi apakunqa kay miércoles 28 de agosto nisqanta tardelawman. Chaynaqa pipas maypas atendichikuy munaqa porque según citallas kanqa chay atendikuy rinayki riki oficina de Omapet Huamanga, sitio en Jirón Libertad 511, Municipalidad Provincial de Huamanga. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kay programa uyariqkuna ya aprovechaykuychik gratuito riki kanqa wawqillaykulpa kay atención rikaw ari campañakunata ruranku na clínicakuna especialistakuna pero cobrachakunmi riki a ver kanmi riki campañas pero campaña de la Municipalidad Provincial de Huamanga a través de la oficina Omapet gratuito kanqa wawqichallay panichallay chaynaqa ama desaprovechaykuychu ama ama wawqichallay panichallay qunqaykullaychu más bien más bien más bien aprovechaykullaychik hinaspa atendiychik atendiykachikuychik riki wawqillaykuna pallaykuna porque kunanqa llumpaytam chay cáncer unquy riki muyurikamuchkan warmikunapaq chay cuello uterino nisqan warmipaq qaripaq colon nisqan y qarikunapaq próstata nisqan chay unquykunam riki hayka runatañataq chay próstata cáncer de la próstata nin chay unquy apakuchkan wawqillaykuna pallaykuna achka runakunatam y chay atención riki ya hapirusuptikiqa sasaña pero qallachaykuyllanpiqa qallachaykuyllanpiqa asil hampichaykuylla wawqillaykuna pallaykuna chaypaqmiki chay campaña de despistaje nichkan rikaw sobre cáncer chaynaqa aprovechaykuchik aprovechay willanachakuykuchik willanachakuykuchik kaynakunataqa aprovechana wawqillaykuna panichallaykuna ma rimari ma rimari kay programallanchikpi. Chaynataq chaynallataq riki kunan punchawtaq kunan punchawtaq 14 de agosto kay Pampa de Quinoapa punchawnin 14 de agosto Pampa de Quinoapa punchawnin Pampa de Quinoa Quinoa Pampa más riqsisqa como Pampa de Ayacucho Pampa de Ayacucho Pampa Quinoa ninchik ñuqanchik ayacuchanukuna imaynamá Pampa Ayacucho ninchik mana ñuqanchik ninchikchu pero huk lawkunapiqa riqsinku como Pampa de Ayacucho nispa wawqichallay panichallay. Entonces kunan riki aniversario del santuario histórico nispa nichkanku riki riki wañurqa llaqta masinchikkuna wakiqnin chay rey Españaman sayapakuspa wakiqñataq chay libertadorkunaman sayapakuspa chay nakuna rikaw mestizokuna. tayta mamankumanta karunchakuspa riki rakikurqaku, igual llaqta runata utilizaykun libertad, libertad engañaykun. Chaypi wañurqa llaqta masinkuna, chaypamiki kay pampa Kino obelisco nisqanta ruwarqaku como símbolo de la independencia, kay batalla de Ayacucho 9 de diciembre de 1824 nisqanpi karqa. Aquí nichkanku se forjó la libertad del Perú. ¿Qué libertad del Perú? Chaypim Españaman rakikuspa churinkuna riki dueñakuykuwarqanchik llapanchikta. Ya, chaynaqa kay Pampa de Quino siempre o Pampa de Ayacucho siempre riki suyallawachkanchik rispa pasearimunapaq, puririmunapaq, hatun pampam kachkan, chay chawpipi kachkan obelisco. Allin pasearikunapaq, turismo ruwanapaq, tanto turismo nacional, extranjero, regional, local. Hinaspa urayman bajaykamunki, chaypi kachkan cerámicas, kikin llaqtapiq kachkan mikuychakunapas, tukuy rikchaq qhawarikunapaq, pasearikunapaq. Bien, feliz aniversario Pampa de Ayacucho, riki wawqillaykuna, chaypi kaqkuna llapaykichikpaq. Mari, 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 apurawllaman illachkanchik, riki kay rimarininchik o puririchkanchik niswantaq, riki imaynanpi, porque tardeyakamusqanchikrayku, riki ratuchalla hora ganarusqanchik huk nachata ruwaycham churachakuykurqani. Será cuestión de media hora. Media horaqa ya iskay hora aguanakurqani. Así son las cosas, ¿no? Bien, wawqichallay, panichallay, kunan riki rimarisunchik kay Daniel Urresti. Yachasqanchik hina kay Congreso de la República riki wawqillaykuna pallaykuna niykaramun Fujimoriman sayapakuspa, tayta Alberto Fujimori, chay delincuente, el peor corrupto mundial, a nivel mundial listapi kachkan payqa. Fujimoristakuna manam mundialpiqa no, anti Fujimoristakuna kan. Chayqa riki yupasqa kachkan según qhawarisqankuman hina, ya. Entonces imaynamá, a ver, mundopi kaqkuna, kaqay kunan mundopi kaqkuna nata riki Maduromanta tukuyta nichkanku, anchaynata riki Fujimorimantapas rimanku wawqillaykuna pallaykuna, mas kuyasqaqa riki Japonllapam. Perupi kachkan Fujimorinchik, nuestro emperador inca, pay riki apawasunchik kay Japón chinkaptin, único. Y kay Perú suyupi riki engañaykun llaqta masinchikkunata regalochawan, anchayrayku sayapakuqninkuna riki. Entonces leyta hurquykamurqaku, chay delito lesa humanidad nisqan chaypi kaqkuna riki amaña uchku wasipi tiyakunankupaq riki, desde 2002 manta qhipaman nin o 12 manta qhipaman ninchu kanpas. Hinaptin riki ña mañakuchkankuña, como ña publicasqaña kachkan chay delitos contra lesa humanidad riki, contra nichkani porque chay delito ruwaqkuna amaña pagananpaqmi chay leyta ruwakuykunku riki. Hinaptin presentakuykurqa, manaraq presentakuchkaptin riki ña rimakachay karqaña, chay especialmente chay congresista actual fujimorista encargado de comisión de constitución, pay rimakacharqaña riki. Ima nispa, kay leyta aprobarusun hinaptinqa lluqsikaramunqam Urresti nispa nirqa. Lluqsikaramunqam wakiqkunapas. Yanqamanta preso kachkanku militarninchikkuna nisparaq riki, nisparaq niykullarqaku, maypitaq kachkan chay chay wiraquchapa rimasqan guardarunchikñachusmi, a veces chayna apuraman guardarunchik riki. Chaynata nispan riki publicarqaku. Ña riki lluqsikurunqaña. Pay, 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 incluso wawqillaykuna pallaykuna sutin sutinraq riki tinirqaku Urrestipas lluqsikurunqaña nispa riki. Qayna punchaw nirqanchik kay delito de lesa humanidad nisqanmanta fiscalía ña riki demanda inconstitucional nisqanta presentaykurun. Demanda inconstitucional. Ojalá ya, ojalá ya chay funcionallanman. Hinaptin riki chay ama lluqsinmankuchu Fujimorimanta qallaykuspa riki, ama lluqsikullanmankuchu. Kunanqa manay chaynachu. Astawanqa aprovechachkankuya riki. kay leyta presentachkankuña riki Urrestimanta qallaykuspa. Ya. Chay wiraqucha ima sutin kay ex policía paymi riki chayta riman llapa medio de comunicación nispa. Pero kaqaya Poder Judicial respetaykachin wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nin 12 watayuqmi uchku wasipi tiyanayki qamqa kunallan ripukuyta munachkanki tayta Daniel Belisario Urresti Elera. Pay acusasqa kachkan por delito del calificado por modalidad alevosa en perjuicio del periodista Hugo Bustíos en 1988 por delito tentativo de homicidio calificado en agravio de Eduardo Rojas. Paytaq por delito lesa humanidad riki haykururqaku uchku wasiman. Pero nirqa especialista tukuqkuna kay leyta aprobarusqaku hinaptinqa Urrestipas lluqsikaramunqa. Aprobastin paqarinnintinqa lluqsikamustinñam kanqaku nispa rimarqa. Pero Poder Judicial nin mana delito lesa humanidadmantachu kachkanqa, sino por homicidio calificado. Hinaptinqa ima ley faltachkan, ley faltachkan riki paykuna ratuchalla kay delitokuna riki tukupayninman chayananpaq riki aw. Chayta intaqchiki aprovechanqaku rurayta. Pero antes riki wawqillaykuna pallaykuna Poder Judicial respetaykachillan, respetaykachillan. Hinaspa nichkan riki 12 watam hinalla uchku wasipi tiyakunan nispataq riki wawqichallay panichallay qam ima ninkitaq, qam hayka ninkitaq allinmi tiyachun uchku wasipi nispachu ichachu nichkanki bueno yanqañam lluqsichakamuchunña nuestro comando ima comandochu kasqapas sutinqa Urrestipaqqa Huantap kaptinqa Huantapaq hayka runakunataraq wañuchirqa nikuq kay Bustíos wañuchisqanmanta chaynataq riki kay Eduardo Rojas wañuchisqanmanta o tentativa de homicidio nichkan kaypiqa contra Eduardo Rojas chaymanta riki sentenciasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Más bien kaypi qayariswan kara Rosa Palqui, a ver si nos contesta esta vez Rosa Palqui, familiar de, de Hugo Bustíos, aunque familia Bustíos es, no, no, mana pay paypachu rikaw. Bueno, wawqillaykuna panchallaykuna chaynaya pasakuchkan. Mari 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 wawqichallay panchallay. Bueno, mana sutinta maskaykullachkarqanchik de la familia Bustíos y mana tariykullanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, solo tenemos ahí contacto de Jaime Ayala. Jaime Ayala Sulca paytapas riki maskallachkanku wawqillaykuna pallaykuna manaraq tarichkankuraqchu kunankama. Siempre maskaykachkanraq riki chinkasqakunata riki manaraq rikurimusqan rayku. Bien, mari mari mas rimari kay willakuy. A ver, golpe para mama Dina nispa publicaykaran mamallay mama. Kayllata rimachaykusun noticia internacional wakiqtaqa sábadopaq churakusunchik. Imataq pasakuchkan? Waka Mexicopimi que ganaron huk warmi kay AMLOpa reemplazo riki wawqillaykuna pallaykuna AMLO ripuchakunqaña ña tukupayninwan chayachkan cargon riki kunan wata. Entonces juramentanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay juramentacionninpaq ña riki invitakurunña ham hamuy ham hamuy ham hamuy nispa hinaptin riki mana invitasqachu presidente de Perú y presidente de Ecuador. Ñan wakiqkunaq invitasqa. Pero kay Perú suyupi presidentenchikqa riki uchku wasipim tiyakuchkan. Kay mama Boluarteqa riki usurpadora wawqillaykuna pallaykuna, es usurpadora. Ahora fotota churasunchik. Ajá. Ella es usurpadora. Ya. Entonces, como usurpadora, ima usurpadorataqa riki invitakunqakuqa. Mientras kay Ecuadorpi kaq presidente imaynam imana invitan derechista pues como Fujimori, como mama Keiko Fujimori chayna. Ah, maqtata chiqnin izquierdakunata. Igual no han invitado a a Milei. Ah, paytapas invitankuchu. Otro derechista, otro extremista. Ah, a ver, haykapitaq kanqa toma de mando México. Chayta qhawaykusunchik. A ver si nos sale, a ver si nos sale. Toman de mando, nichkan riki. A ver, ¿cuándo va a ser? ¿Cuándo se retomará mando? Ajá. Claudia Sheinbaum, maytanmi sutin mana yuyallanchikchu. Toma de mando ruranja 1 de octubre, o sea, faltan agosto, septiembre. Agosto ña chawpiykamuchkanchik, paqarinwan chawpikillaña. Septiembre llaña, entonces septiembre killa tukuy 1 de octubre kanqa, ima nichkanchik? Toma de posesión de Claudia Sheinbaum, wawqillaykuna pallaykuna, próxima presidenta de México. Hinatiri invitakuchkan, incluso invitaron pitan, ahí está invitado Maduro, Nicolás Maduro de Venezuela. Chayman invitasqa kachkan presidente de Cuba. Chayman invitasqa kachkan Putin, Putin, presidente de kunan iman sutin Repúblicachu Rusia, Rusia riki, Rusia suyumanta, an Federación Rusa ñam kunanqa. Ñuqa punta sutillantaratam riqsichkani Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas chaymi karan punta sutinqa. Kunanqa riki Federación Rusa. Imayna federación? Porque achka paiskuna, achka llaqtakuna nisunchikyá riki como Perú, Chile, Ecuador, Bolivia, anchayna huk sutilla anchayna Rusia. Porque kikin Rusia taksalla, pero wakin llaqtakunatan afiliaron chaywan achka hatunsu riki. Aunque wakin llaqtakunaqa como Ucrania, Bielorrusia chay wakiqkunaqa lluqsikurun rikaw, chay Federación Rusiaman manaña perteneceñachu. Y chay ukupi kaqlla Ucraniapas kunanqa taytallanwan peleakuchkan, wawqi puralla peleakuchkanku. Hinaptinqa kay toma de mando kanqa 1 de octubre. Haykawan ganarurqa elecciones presidenciales con 59, casi 60% wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Claudia Sheinbaum. ¿Ah? ¿Ah? Bien, wawqillaykuna pallaykuna nichkanchik rika toma de posesión invitasqa kachkan hasta presidente de Rusia, pero wakiqkunata mana invitanchu. Presidente peruano mana invitanchu, porque piensarqa mama Boluarte kunan kay mama Claudiawanqa AMLOmantaq mejor kanqa relaciones bilaterales ninku rika iskay llaqtakuna parlaritinkuqa rimaritinkuqa. Chaynata ninku riki. Pero mana chay kanqachu rikaw, porque chay kanman karqa hinaptinqa mama Boluarte nichkarqa kunanqa nuevo presidente de México wanqa parlachaykuspa mik warmipura riki kunanqa parlachaykuspa munasqaykuta rurakusaqku nin, pero Parece que mamá Claudia Sheinbaum no quiere reconocer a Boluarte como presidente del Perú. Parece que wawqillaykuna pallaykuna, parece no quiere reconocer y por eso no va a invitar. Pero pitam ichaqa invitachkan, a ver, kaypi qawachkanchik fotuta. Invitachkan Castillopa warminta. Castillopa warmi riki waka Mexicopi tarikuchkan rikaw como asilada. Pay isusiqa participanqa kay toma de bandopi. ¿Ah? Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunan ichaqa no sé ima niswantaq kayta. Ah, waqarachin niswanchu, llakirachin niswan, imaynay sintikuchkan manda invitasqa kasqanwan wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte. Ni siquiera representantellapas rinqachu, ah. Boluarteqa maqtachatam riki lluqsiyta munan kay Perú suyumanta. Huk lawpiqa chaskiwanku kay Perúpiqa ni palaciomanta lluqsiyta atinichu nispa ñuqanchikpaq quejakurusqa cartantapas leyichkanchik. Ah, manan kay Perú suyumantaqa, o mejor dicho, kay Lima palaciomantaqa lluqsinaypaqpas allinchu porque siempre riki protesta maypi chayta rini, protesta, protesta, pitaq chay protestananpaq, a ver, huchayuq hina kikillanmiki. Kikichallanmiki wawqillaykuna pallaykuna. Ah, icha hukchu kamachirqa, mana miki. Ah, kikillan nin riki, aw. Chay mana allin rurayninwan tanto Congreso de la República, tanto kay mama Boluarte. Ahí está, pues kunallan churaykusunchik qayna punchaw ñawinchasqanchikta. A ver, ahorita vamos a colocar ahí sí, ajá. Ahí está. Imanintaq chaypi? Kikin premier nichkan, premier nichkan chaytaqa. Presidenta Boluarte no sale de Lima por temor a la población. Imamanta manchakun? Manchakun riki kay protestakunata. Chaysi mana lluqsinayanñachu. Kikin huchanmantamiki, icha yanqamantachu llaqta. Allinta ruranman, hasta chay ratolla ninman karqa ya ñuqapas renunciakusaq, llamo a elecciones nispan qarin tukuykuspa dejaykunman karqa palaciota. Nichkanman karqa, ma Boluarte, ahora sí, vuelve. Kaqlla akllasaykiku. Hasta presidentepaqpas akllasaykiku ninmankuraq karqa, pero yanqachika mama warmitaq akllaswanpas karqa presidentepaqpas, kayna presidente yaykuspaqa astawanqa riki ya. Ahora soy elegido legítimamente nispañachika munasqanta rurakunman karqa. Mari, mari, wawqillaykuna pallaykuna, kaypi chay Cerronmanta, Cerronmanta, otro lío por culpa de Cerrón. Ash vida, ash vida. Kaypi tayta Gustavo Adrianzen ninriki. Cerrontam riki watuchasunchik, chaypaqmi formaykunchik grupo de inteligencia especial nispa riki, Grupo de inteligencia especialtapas formaronraq kay tayta Adrianzen. Cerrón qatikachanapaq, chay Vladimir Cerrón, jefe de presidente de Perú Libre. Pero llapa delincuente qatikachananpaqqa chay suwakuna, chay mana allin runakuna qatikachananpaq, chaypaq eso se kanchu ni grupo especial, pues que siga robando, que siga asesinando, que sigan secuestrando, que sigan matando, no interesa, no importa, pero ¿ah? Pero ma tayta Vladimir Cerrón o Castillo wakiqkuna qatikachanankupaqqa chaypaq eso se. ¿Qué tal política, wawqillaykuna? Pero qué tal política, enemigon qatikachananpaqmi enemigonpaqña qatiykunku Vladimir Cerronta rikaw. Ah, chaypaq eso seqa. Pero chaymanta rimarispa wawqichalay panchalay, imanintaq Adrianzen kunan? Manam fecha kanchu hapinanchikpaq, pero ñam listuchallaña, chay chaypim hapirusunchik nispas kusisqaña kachkan, hapiq hapiqllaña kachkan. Ah, chaymanta huk congresista puka nichkarqa rikaw. Hawapi kachkan, aunque ayqin ayqin kaspapas mana chay ayqin ayqin kay valenchu, pero hawapimi kachkan, nispa nirqa. Claro, efectivamente, hawapi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ¿qué dice Junta de Fiscales sobre ley de impunidad? Junta de Fiscales, ari chaymanta ñawincharqanchik ñaw, Urrestimanta rimaspa chaymanta ñawincharanchik riki, Urrestimanta rimaspa. Pero chayman kutirisunchik hinaspa riki nin imanintaq kay Junta de Fiscales Supremos sobre la Ley 32-107. Chaypi nichkan riki en sesión extraordinaria 12 de agosto de 2024, o sea, hayninpa lunes punchawta, a través de acuerdo número 65 70 no, a ver, 65 47, nichkan riki, a ver, kaychata amchachaykusunchik. Kay kaynampata riki nin chaymanta. Junta de Fiscales. A ver, dice, primero, rechazar la ley. Ajá, rechazachkanku chay leyta rikaw. 32-107 ley que precisa la aplicación alcance delito lesa humanidad, crímenes de guerra en legislación peruana porque atenta contra la defensa de los derechos humanos debido a que se contrapone a los estándares internacionales en manera de derechos humanos reconocido por el Sistema Interamericano de Protección de Derechos Humanos y otros tratados de carácter regional y universal que el Perú ha ratificado. Rechazachkanku chay leyta. Segundo, rechazar la ley 32 107, ley que precisa aplicación al alcance delito lesa humanidad, crímenes de guerra, legislación peruana, por impacto negativo en tramitación de investigaciones, procesos judiciales, casos especiales de gravedad, como Madre Mía, Humaya, Chambara, Geotendia, Luricancho, Paccha 1 y 2, Galván Borja, entre otros, que están en investigación preliminar, caso Soras, Pichare, Ventosilla, Las Garnelias, Tabaloso, Chuschihuico, entre otros que estén en investigación judicial para emitir acusación fiscal. Casos Chuschi, Huanta 84, Huancapi, Frontón, Universidad del Centro, Barrios Altos, El Santa, Huancapi, Cedrullo, Sobres Bomba, Ajomarca, Hilario Tuquio, La Cantuta, Pativilca, José Navarrete Cabrera, Umache, Racaya, Marmerita, Mestanza, entre otros. Etapa juicio oral. Finalmente, en caso con sentencia Chumbivilcas, Chuschi, Totos, Cabitos, Santa Bárbara, Comando Rodrigo Franco, Martín López Rimachi y otros, Leonor La Rosa Bustamante y otros, chaykunas wawqillaykuna pallaykuna riki kachkan chay procesopi riki wakiqnin chayllaraq ima nichkanmi investigacionpi, wakiqqa procesopiña, wakiqqa sentenciapiña, wakiqqa justo riki ya acusacionman chayaykuqllaña. Chaynataq kaypi rechazachkan riki, rechazamos la ley 32-107 porque los delitos lesa humanidad, crímenes de guerra en la legislación peruana porque vulnera la autonomía e independencia funcional de los magistrados, que impide que los ministerios públicos ejerzan su función, defender la legalidad, persecución de delitos de investigaciones que a la fecha se encuentra en cargo de hechos especial. Kaypi nichkan rechazanchik imaynanpi porque kunanja maki watasqa tarikusaqku chay leyman hapipakuruspanku mana investigachikuyta munanqakuchu nispa riki wawqichallay panichallay nichkan rikaw. Chaynata riki manifestar nuestra preocupación por consecuencia negativa al artículo 5 de la ley 32-107 contra fiscales del subsistema, puesto que al hacerlos pasibles de responsabilidad administrativa habilita la posibilidad de que la Autoridad Nacional de Control ejerce control disciplinario a las decisiones que adopten en el marco de las investigaciones y procesos judiciales que intervenga. Advertí a la ciudadanía la vigencia ley 32-107, ley que precisa aplicación alcance delitos de lesa humanidad y crimen de guerra en la legislación peruana, frustra la investigación, el proceso. Bueno, kaypi achkasu kachkan rikaw. Kaypi nichkan autonomía de investigación, control chayta mana rurayta atisaqkuchu porque makiykuta watawachkanku kaywanqa nin, chayñataq riki trabajo ruwasqaykuta kaywan perjudicachkan, hayka trabajo, claro, achka kasukuna kachkan, hayka gastuñataq karun y yanqapaq chay quedarunqa nichkan rikaw, chaynata nichkan ejecutar, ejecutar y reafirmar. Respaldar pronunciamiento de fiscales nichkan riki, fiscalkuna riki chay delito de lesa humanidad, legislación peruana, chayta publicaykurqaku 9 de agosto, chayllataq publicayramunku, chaypa contranpim kachkanchik nispa chayta respaldachkanku, chaynata riki ejecutanqaku riki hinalla chay investigación hinaspa ninqaku inconstitucional ley 32107, inconstitucionalmi chay ley nispa ninqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna, hinaspataq nichkanku hinallam ñuqaykuqa chay derecho a la verdad y violencia 1980-2000 rurasuqku, hinaspataq riki chay kanan riki chay control división social etnias chaykuna kanqa, hinaspataq wichqananchikmi chay kirisqakunata, chay yawarchasqakunata, a ver, claro, pues wawqillaykuna pallaykuna hayk'aqtaq hinallaraq sunqukupi nanay kachkan riki kaykunawan rikaw, chay obstaculización a la justicia nisqan kachkan nispa riki rimarin wawqillaykuna pallaykuna kay Junta de Fiscales Supremos a nivel nacional wawqillaykuna paykuna paykuna rimarin, hinaspaqa seguramente kay delitukunata riki hinalla puntaman aparinqaku rikaw, acción inconstitucional nisqanta ruranqaku. Tin chaynapi wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Daniel Urresti mana fiscalkunachu astawan juezmi nikun hinallam tiyakunayki nispaqa, así que falta pronunciamiento de los jueces wawqillaykuna pallaykuna, falta pronunciamiento de los jueces kay asuntomanta. Chaynata riki wawqillaykuna paqarin punchaw, paqarin punchaw kanqa riki simulacro nacional de multipliego de sismo wawqillaykuna y wakiqkunapa rikaw simulacro. Chaynaqa chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa lliw riki participaykusunchik, mana participaspapas hay que prepararse mentalmente o psicológicamente, aunque qhawakuspapas ya preparakunkiña sunquykipiqa waknata ruwana, waknata ruwana, ya te estás preparando pues wawqillaykuna pallaykuna. Pues wakinninchik mana participayta munanchikchu imaynanpi porque ay chay participaykunapi manchakunchik, pinqakunchik, imapas kachkan riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay kamalla riki karqa rimariyninchik kay programanchikpi, una media horita de programación riki, aunque kay hukchatawan riki ñawinchaykuswanchik wak Limapis riki Metro de Lima UNE, Universidad Nacional de Ingeniería cercanpi riki funcionarqa huk metro, chay metroqa riki huk supermercado, machulla machu mercado ya hasta estacionamientoyuqkuna, cadena de tiendas chay niqkuna riki, chaypi kachkan incluso Cine Planet, porque hatun riki chay mercadokunaqa mana kay Huamanga mercadonchik ni pupunman saypanchu, uchuychalla mercadochanchikkunaqa, sea mercado central, sea mercado Neri, mayqin mercado kaspapas riki hatunsu kay mercadokunaqa riki. Y incluso tiyanayuq o pasearinayuq o chay munaspaykiqa turismotapas ruwawaq chaypi, no? Limata rispay siempre yaykuspa riki mana rantispapas paseachariq kani, que sea heladochallaña o imachallaña tapas ranchaykus mikuchaykuna kaq mas qhawarikuna kaq. Kunan ima imay pasachkan wichqakuchkan wawqillaykuna pallaykuna huk tienda. Chaymantaq seguramente niykuwasunchik ya huk tiendapas wichqakunqaña, huk tiendapas, huk tienda. Metro de Lima están cerrando chaymi nichkanku chay localninwan imaraq pasakunqa. Manañachu runa rantin, manachu puntata hina, sí pues. Ña kay Perú suyupi hatun mercadokunapas wichqakuytaña qallarin kaytaqa uyarichkarqani huk law llaqtakunallamantaraq, Estados Unidos, Europa, chaykunapis kay hatun tiendakuna wichqakuchkan. Imaynanpi? Porque llapa runa manaña richkanñachu rantiq kunanqa imallañam a través de delivery wawqillaykuna payku porque kay tiendakunamanqa rinayki hinaspa rantinaykimiki. Pero kunanqa mana, delivery. Qayaykunki, aparamusunki, imatapas kunanqa apamunku wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa solamente imallaña necesitan, mana necesitanñachu tiendas por departamento, ya mana necesitankunachu kay hatun mercadokuna, ya no, ya. Kunanqa internetllantaña qhawaykunki, tiendas online, solamente necesitas almacén, almacenqa sótanopipas, altopipas, maypipas kanman ya, almacén nomás ya. Almacén niki, mana necesitankipachu almacenta, hukpa almacenninta utilizawaqmi. Hinaptinqa ya a través de almacenllaña pedido imatataq munanki, ay pedidopaqpas chay suma sumaqta riki, kayta munani, wakta munani, hayk'aqtataq ñuqapas manaña tiendaman rispalla rantini wak productokunata. Último, no sé, me he comprado creo que un cortadorcito, qallaykuni hinaptinmi, ya, ya, en la tarde te traemos al toque nomás, nispa, aparamuytaqa ya, aparamun punkupi dejaykuni, punku pagaykuni, manaña tiendaman riy kanñachu, hawaq tapuq manaña, porque ichaqa manaq rantichkaspa suma sumaqta averiguanayki riki precionta, imaynataq chay funcionanchu, hatunchu, taksachu, todo el sumaqchata averiguanayki, mana rantiypaq rantinaykitaqchu rikaw. Entonces chaynapichi kay Qbirupipas qallakuykunña metro huk tienda wichqakuyta, seguramente hamuq punchawkunapi o killakunapi wichqakuchkan huk tiendakunapas, hatun tiendakuna, mallay mama. Entonces está cambiando. Hayka llamkapakuqtaq karqa kay metropi wawqillakuna, achka, achka karqa. Cajeros, chaypi mantenimiento ruraqkuna, almacén atendeqkuna, hayka llamkapakurqaku, siquiera 20, mínimo 20 nini, o siquiera 30, 40 personas llamkapakurqaku kay tiendapi, kay chullalla tiendapi. Y kay tienda wichqakuyku hinaptinqa chay llamkapakuqkunaqa maypitaq llamkanqaku. A ver, los cajeros, los almaceneros, los de mantenimiento, achkasu llamkanku kaypiqa. Llamkapakunku chullalla, chulla chay empresallapaqya rikaw. Mana kay Huamangapi mercadonchik hinachu, mercadonchikpi sapa kioscocha dueñochayuqkama rikaw. Mana chaynachu kay tiendakunaqa. Bien. Chaytapas rimarinchik wawqillaykuna panikuna, aunque Orestepi uyantachus churarusqanchik. Bien, tukupayninmi chayaykullanchik wawqichallay panichallay, tukupayninmi chayaykullanchik chaynaqa. Incluso aquí hay otra noticia en urgente también salió. Inician proceso para dar de baja al coronel Harvey Colchado. Mamallay, mama. Harvey Colchado, ya. Chaypaqmiki, a ver, qam utilizachikunki tayta Castillota watuchanaykipaq, está pues. Utilizarusunki tayta Harvey Colchado, Castillota entregaykunki watucharuspayki, kunanqa watarayachikuchkanku, ahí está, kunanñataq qamta kutiriykusunki. Es imaninkum chayta. O sea, inocente entregasqaykimantan kunanqa kikiki pagachkanki vidaykiwan. Mana Harvey Colchadollachu, sino achka. Achka aytapi Patricia Benavides, Benavides qhariyasqa kachkan ima procesokunaraq hamukuchkanpas. Ta Harvey Colchado primero hurqurunku o desactivarunku chay unanta chay policía masinkunata, pay jefe kara. Y chaymantaqa ya denunciaykunkuña, chaymantaqa kunanqa ya proceso de bajataña ruwachkanku. Pobre Colchado, imapaqma Castillota entregarqanki. Yanqapas yanqa chay patronnikikunata, jefekikunata kasukuspayki. Ahora sí, ¿no? Kunan qhawakunki, wawqillaykuna panikuna, igual wakiqkunatapas qhawachkasunchik. Igual Boluarte, Boluartepas chayna waqanqama wawqillaykuna, panichallaykuna. Bueno, chaynataq qayna punchaw karqa sismo Cusco lawpi, 4.2 grados escala Richter, wak provincia Quispicanchi lawpi. Paqarin justo tupamuchkan riki chay simulacro, simulacro sismo y wakiqkunapas, y chaynaqa siempre hawan hawan kananchik porque nichkanku Japonpipas karunsi pachakuyu 7.2, pero paykunaqa ya preparasqañam kanqa kayna pachakuykunapaq. Ya preparasqaña kanku. Ya, hasta 8tapas resistinkum paykuna. Kay Perú suyupiqa 8 no resistimos wawqillaykuna paykuna. 8 llapa chik wasichanchikkunata tikrarqarinman pakchamparunman lliw ankatampakunata pakchampakunata churaparunman. Bien, ahora sí ya nos vamos. Pasakusani nichkaspaypas siguichkanirqa. Ay, ay, ay. Pampachaykullachikya, a ver si hay algo, a ver si hay saluditos, algo. Vamos a ver, nada más, nada menos. Bueno, con eso tukupayninman chayaykunanchik wawqichallay panichalay.